dobry, panie doktorze. Witam pana, panie Janie. A jak tam te szłapy? Pan siadł. No moje szłapy czy wasze szłapy? Moje, no bo tam taśki nie był na tym obrożku, nie? Godał pan, że szłapy bolą jak pan łazi tak kilkaset metrów, ja? No, to się poprawiło. Jo, trochę. dostał pan takie pile ode mnie. Ja. Jedna na noc, A jedna na wieczór. jedna na wieczór. Dobra. Gorzek jest Ślązok. Ślązok z krwi i kości, z matki, z ojca. W związku z tym domiar śląski to jest język naturalny. Natomiast prawda jest też taka, że jestem lekarzem i że większość moich pacjentów to jednak nie są Ślązacy. W związku z tym rozmowa z nimi po śląsku nie zawsze jest możliwa. Natomiast w związku z tym, że uważam, że relacja pacjent-lekarz powinna być oparta na zaufaniu, to szczerze powiedziawszy, jak pacjent wchodzi do gabinetu i mówi do mnie po śląsku, to ja też do niego godą. Wtedy ta relacja się skraca. Natomiast jak do mnie przychodzi tak zwany gorol, nie obrażajmy się, gorol, czyli dla Ślązaka człowiek spoza Śląska, to staram się mówić wtedy poprawną polszczyzną. Wie pan co, jest problem, bo wy macie w tych waszych naczyniach sztopłową na udzie, wiecie? I to powoduje, że krew nie pływa. No i musimy coś z tym zrobić. Zerżnąć albo co? Nie będę zrżnąć, bo się zrobiło coś więcej. Staram się używać tego języka śląskiego jak najwięcej. Używam go w domu, używają go moje dzieci, używa żona, która też jest Ślązaczką i używało się go zawsze u mnie w domu. Zwłaszcza, że przez wiele lat mieszkała z nami moja nieżyjąca już babcia, która jedno ze mną gadała i gadała ze mną o wszystkich rzeczach. Śląski mi się bardzo przydaje, dlatego że przychodzą pacjenci, którzy naprawdę operują tylko i wyłącznie śląskim. I jak przychodzi do mnie taka babcina i godo, że ją wady bolą, że ma kramfy, że się zrobiła umszlak, to nie są żarty. Ja po prostu muszę wiedzieć, co ta pani do mnie mówi. Na przykład mówiąc, że kogoś tam bolą wady, mówimy, że bolą go podłudzia, prawda? Jeżeli ktoś mówi, że ma kramfy, to znaczy, że ma skurcze. Jak mówi, że robi sobie umszlak, to zrobi sobie okład, prawda? Nówka, żeście nie są. No, to się rozchodzi. No, nie będzie coraz to lepiej, no coraz to gorzej. No może nie będzie, nie będziecie brać pilę, będzie okej. No. Dobra, czyli tak, bierzecie pilę, Tak. łazicie dużo i widzimy się za 3 miesiące. Jak to jest u doktora, który godo po śląsku? No, tak do swojego krajana. No a to nie jest tak, żeby tego, no ale jak już człowiek, bo to lekarza wyczuje, czy rozmawia, czy go nie. I potrafi mówić po polsku. Potrafi, no ja też potrafię. Jak się chce. Każdy z nas powinien jako Polak operować językiem polskim. Natomiast czasy, że my się wstydzimy śląskiego albo że postrzegają nas, że my jesteśmy gorsi, dlatego że godamy po śląsku, się skończyły. Ja bym chciał jak gdyby podkreślić, że wizerunek takiego Ślązoka, czyli takiego hajera, co ino jest na grubie, jest czarny, potem się wypije seta albo jakieś piwo, jest nieprawidłowy. To tak nie jest. Na Śląsku nastąpiły wielkie zmiany. Ślązok może być doktorem, Ślązok może być inżynierem, Ślązok może robić różne rzeczy. Operowali mi się kiedy? No to ta rana ma prawo jeszcze tam, wie pan, trochę boleć. Niech się pani martwi, umszlak się niech pan zrobi. Umszlak. No jak zawsze, wie pan, tam gazik, te rzeczy. No dwie pile, to jak zawsze ten ketonal, no pan to lubi. No dobra. Wie pan co, i widzimy się tak, no nie wiem, niech pan zadzwoni tam do tych moich frelek za tydzień, ja? Jestem Polakiem. Zawsze jak gdyby bije mi serce mocniej, kiedy Polacy zdobywają tytuły, wygrywają na olimpiadzie, ale z drugiej strony, że jest Ślązok. Ślązok z godnością, Ślązok, który mieszka tu i teraz i robią wszystko, żeby pokazać innym Ślązokom, że warto godać po śląsku, warto walczyć o godność i akceptację
W związku z tym rabia to. Godą z tymi pacjentami, godą z innymi. Będę robił to dalej. Czy to się komuś podoba, czy nie.